mà kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin akẹ́kọ̀ọ́ mi. Orúkọ tèmi ò yí padà, ọ̀gbẹ́ni Adéníyì Òdúfuyè lèmi jẹ́. Lónìí a ó máa sọ nípa a ó tẹ̀síwájú ní orí alífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. A ó máa lo àwọn ọ̀kọ̀ọ̀kan nínú lẹ́tà alífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá yìí láti fi máa pe àwọn ọ̀rọ̀ síta tí a ó sì máa ṣe àwòrán àwọn ọ̀rọ̀ tí a bá sọ yìí. A bẹ̀rẹ̀ lórí a, ajá, ajá. B, bàtà, B, bàtà. Ẹ máa rí àwòrán wọn lórí pátákó yìí àti ìtumọ̀ wọn ní èdè Gẹ̀ẹ́sì. B, bàtà. D, díngí, D, díngí. E, ejò, E, ejò. Ẹ, ẹja, Ẹ, ẹja. Fí, fìlà, bí èyí tí mo dé sórí yìí. Fí, fìlà. Gí, gángan, Gí, gángan. Gbí, gbágùdá, Gbí, gbágùdá. Í, àwùsá, Í, àwùsá. Í, ìgbálẹ̀, Í, ìgbálẹ̀. Ṣó yé wa báyìí? Ìyẹn ọwọ̀ tí wọ́n fi máa ń gbá ọ̀dẹ̀dẹ̀ àti inú iyàrá. Í, ìgbálẹ̀. Jí, jagunjagun, Jí, jagunjagun. Kí, kìnìún, Kí, kìnìún. Ẹranko ńlá gidi ni kìnìún. Wọ́n ní bí kìnìún bá dún ramúramù nínú igbó, gbogbo ẹranko tó wà nínú igbó á ṣe kíni? Wọ́n á pa lọ́lọ́ ni. Kí, kìnìún. Lí, labalábá, Lí, labalábá. Mí, màálù, Mí, màálù. Ní, náírà, Ní, náírà. Ó, ojú. Ṣé ẹ rójú mi náà? Ó, ojú. Ọ́, ọ̀bọ, Ọ́, ọ̀bọ. Pí, pẹ́pẹ́yẹ, Pí, pẹ́pẹ́yẹ. Rí, rédíò, Rí, rédíò. A yọ rédíò yẹn nínú èdè àyálò. Ọ̀rọ̀ àyálò ni rédíò tá a pè. Torí ní èdè Gẹ̀ẹ́sì òun là ń pè ní rédíò, ṣùgbọ́n torí àyálò la ṣe ń pè ní rédíò. Àmọ́ a máa pe rédíò ní ẹ̀rọ asọ̀rọ̀mágbèsì. Rédíò. Sí, sójà, Sójà. Bíi jagunjagun náà làwọn náà ti rí. Sójà. Ṣí, ṣíbí, Ṣí, ṣíbí. Tí, tẹlifíṣàn, Tí, tẹlifíṣàn. Gẹ́gẹ́ bí mo ti ṣe sọ tẹ́lẹ̀ lórí rédíò, èdè àyálò, ọ̀rọ̀ àyálò ni. Ọ̀rọ̀ àyálò òun ni tẹlifíṣàn.
ní èyí tí onígẹ̀ẹ́sì ń pè ní television, ṣùgbọ́n a máa ń pè ní ẹ̀rọ amóhùnmáwòrán, ẹ̀rọ amóhùnmáwòrán, tẹlifíṣàn. Bẹ́ẹ̀ ni. A kì í bẹ̀rẹ̀ ọ̀rọ̀ nínú ọ̀rọ̀ èdè Yorùbá pẹ̀lú ú. Àárín ọ̀rọ̀ èdè Yorùbá ni ú máa ń wà, bíi bùbá, dúdú. Tó ti yé wa báyẹn? Wí, wálé, wí, wálé. Yí, yẹ, mí, yí, yẹ, mí. A sì lè lò ó pẹ̀lú yànmùyánmú, yànmùyánmú. Èyí ni ẹ̀fọn tí àwọn onígẹ̀ẹ́sì a máa pè ní mosquito. Ìdánilẹ́kọ̀ọ́ wa òní nìyẹn, ṣùgbọ́n kó tó di wípé a kásẹ̀ ìdánilẹ́kọ̀ọ́ òní nílẹ̀, ẹ jẹ́ kí a tún ṣe àgbéyẹ̀wò àwọn ọ̀rọ̀ yìí pẹ̀lú àwọn àwòrán wọn lẹ́ẹ̀kan sí láti bẹ̀rẹ̀. Bí, bàtà, dí, díngí, dí, díngí. Ejò, ejò. Ẹja, ẹja. Fìlà, bí èyí tí mo dé sórí yìí, fìlà. Gángan, gángan. Gbàgùdá, gbàgùdá. Àwùsá, àwùsá. Ìgbálẹ̀, ìgbálẹ̀. Ṣó yé wa báyìí? Ìyẹn ọwọ̀ tí wọ́n fi máa ń gbá ọ̀dẹ̀dẹ̀ àti inú iyàrá. Ìgbálẹ̀. Jagunjagun, jagunjagun. Kìnìún, kìnìún. Ẹranko ńlá gidi ni kìnìún. Wọ́n ní bí kìnìún bá dún ramúramù nínú igbó, gbogbo ẹranko tó wà nínú igbó á ṣe kíni? Wọ́n á pa lọ́lọ́ ni. Kìnìún. Labalábá, labalábá. Màálù, màálù. Náírà, náírà. Ojú. Ṣé ẹ rójú mi náà? Ojú. Ọ̀bọ, ọ̀bọ. Pẹ́pẹ́yẹ, pẹ́pẹ́yẹ. Rédíò, rédíò. A yọ rédíò yẹn nínú èdè àyálò. Ọ̀rọ̀ àyálò ni rédíò tá a pè. Torí ní èdè Gẹ̀ẹ́sì òun là ń pè ní rédíò, ṣùgbọ́n torí àyálò la ṣe ń pè ní rédíò. Àmọ́ a máa pe rédíò ní ẹ̀rọ asọ̀rọ̀mágbèsì. Rédíò. Sójà, sójà. Bí jagunjagun náà làwọn náà ti rí. Sójà.
ṣíbí, ṣíbí. Tí tẹlifíṣàn, tẹlifíṣàn. Gẹ́gẹ́ bí mo ti ṣe sọ tẹ́lẹ̀ lórí rédíò, èdè àyálò, ọ̀rọ̀ àyálò ni, ọ̀rọ̀ àyálò òun ni tẹlifíṣàn, ní èyí tí onígẹ̀ẹ́sì ń pè ní television, ṣùgbọ́n a máa ń pè ní ẹ̀rọ amóhùnmáwòrán, ẹ̀rọ amóhùnmáwòrán, tẹlifíṣàn, bẹ́ẹ̀ ni. A kì í bẹ̀rẹ̀ ọ̀rọ̀ nínú ọ̀rọ̀ èdè Yorùbá pẹ̀lú ú. Àárín ọ̀rọ̀ èdè Yorùbá ni ú máa ń wà, bíi bùbá, dúdú. Tó ti yé wa báyẹn? Wí, wálé, wí, wálé. Yí, yẹ, mí, yí, yẹ, mí. A sì lè lò ó pẹ̀lú yànmùyánmú, yànmùyánmú. Èyí ni ẹ̀fọn tí àwọn onígẹ̀ẹ́sì a máa pè ní mosquito. Tó, mo lérò pé ìdánilẹ́kọ̀ọ́ òní yé wa yékéyéké. Ẹ jẹ́ ká máa kà á lóòrèkóòrè kí ó jẹ́ bí àkọ́sórí fún wa níbikíbi tí a bá wà, kí a lè sọ àkọ́sórí yìí láti a títí dé yí láì fi ọ̀kan pè méjì. Títí di ọjọ́ mi, ọjọ́ rẹ tí wọ́n tún máa mú ìdánilẹ́kọ̀ọ́ mi wá sí ojú ìwòran yín. Orúkọ mi ò yí padà, olùkọ́ni ọ̀gbẹ́ni Adéníyì Òdúfuyè. Ire o, ó dàbọ̀.